Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei tuang YouTube channel pei twn rui neihlamei thuanc riu e. Pu swna bammei, pu khin swna bammei khatni pu tuang karit laalouna phungc a kaikhun ta zayna bam kaimei kaguayna khang mi pu tuang lat hei katlou ni. Kumna ai sa kaimei ganv khou kalang kanei swna salou ni. Pu nunc guay khang khatni thaumei khou aniu na nunc kaguayna khatni katiuloumei tuang lat katina kha kumna sa kazauhlou ni tuang the. Tingkum gaysimei tang atuang school chang khou tat guang datmei ganv khou, school dang khou dukan dungc a bam gaymei nunc ta tei ariu da re. Howloumei ganv khou mpeyna nzian e. Kummei tiki taw, taw taw tuang, languat landah ka bammei tuang luan khou zauc kai khwan e tu e thei, kaniw tuang business tei daic thau rammei tei how mak khe, thiam kaimei dana ni bammei nai the, kachang tan dana bammei ni nai the. Kummei ganv khou alungning khou lat than swna kumna kakhatna bam khwan e. Kumna alungning khou kakhatna ramhmei neih khat hei apui khang ni kumna ai sa palou khwan e. Kaniw guay thu taw tuang luan khou zauc guang khwan e tha ho, guang tang makmei kaniw tuang business ta han kayna bammei di the twna samei ganv khou apui ridui tu tiki kathuk naimei latdaw khat dawlou khwan e. Kaniw na nunc ta makuatna the ta kumna pu tuang lat ta rui kaganv kaganv khou alungning khou kakhatna bammei lat than azuh hei kum tina akai thu kum bam tuang, kum tina kum mak bam tuang twna kakhatna bammei tuang lat than kaguayna tei dawlou e. Kumna mi pu tuang chithi hei apu khang khatni apu nunc kaguayna khang hyloumei tuang chithi khat re. Apu nunc kaguay ni gayna bam khung de twmei lwm e. Nangniw rana thu pa zat e tw ramh khe twmei thaymei zaeng rui asei hei meic guayna hu khou kumna ai ti nkinglou tuang the. Apu nang hei akhang khatni kaikhunmei khang nggi e. Nang rui nzian e twna nang muang rui sa palou mak bam sini nang taanv rui hei di kam aniu tei nzian bam e twmei lyanlou e. Asei daic thaumei ganv khou ai dianc tana kakhan e. Tingkum pum akhang thu phey thuak kathan kalailou e, kummei tiki nang thu kalai zat mak ge. Apu, nang tu nimei dam akhang tina, nang thu ndauh ma zip kanmei, nang puan kanran rana piu bam khwan sini tingkum pum Christmas khou akhang puan kathan laalou tan pan e. Tingmik neih marin, neih thiu khou, bih huay khou, taanv zing zing tatna bam khwan sini, nang ryanramei lian makna kaiguangmei ganv khou ata puan thaulouna palup nchamlou e. Kaikhunmei khang kage naimei tingam khang, ana karup karianmei rak khou, ramh ge thei katuang uza hu khou zaucsi mak khang rui twna, mei nunc hu khou zak tuang ping tuang makna, khatni mansei nunc rui azuh sa bam sini chu mak kumna, akhanglouna khatni tut makna karamlou e. Nang khang si bam sini, nang bung sw bam sini, nang thu pu tu mak ge, nthak ni nthak mak ge. Mangui phukmei nang mik khou, ni mikdui thu kai bam khung de tiki khatna sini lian zat mak ge. Kandihmei hu khou thu, alam rana nang diu gayna tat bam sini, akumhna ahu khou thu ra zat mak bam tu cho. Ai ni nang muang kha rui ana adiu gayna bam the. Khatni karam ranv tho twna saloumei tei ai ni chuzaw ni e. Kamei rui hei zu taloumei lak ta khatna sini chak mak ge, tiki aniu rui mathai thu khatna sini liulou datmei ganv khou kamei mpeyna neihlana pian thaylou e. Kamei rui taloumei tei khanglou da ro tu mak ge, tiki aniu neihlana lungc bam kanmei tei kamei rui kahaw diangmei e. Ai daic thaumei theilayna, apu nunc guay ganv thay kai the, kaphay nsuan kai the, tiki ntaw nganv akhang rui pakna bam e. Aniu chabuan pha patmei kum, aniu pu kasam puang kai the. Apu hei truck driver akhat re, ai ningtow e election hu khou tei, kamei napsam phung khang FCI godam twn kai khwan e. Kaina gang dammei ganv khou alu hei che hei zau zau o, napsam phungmei tuang sindui lam hyloumei na khung the. Kumna atuang suai tei ni nang chai tei hylou thu twna hylou kan nung the twna kamei tii khwan e. Mei tei ai lan patna zauhmei ganv khou election duty khang vehicle truck requisition tuang che bam khwan e. Kazatna sini hi thay mak khwan sini, ana thu karana kakhang ding ngam khang khatni, akumhna ryanra dat mak khang twna tut makna, katuang talan dui man rui karamna makuatlou e, hei paan rui asei taw ai ding ngamna sana bam tuang e. Aniu puipu rui aniu gay kan khang rui twna tuzang khang thay makna, gaymei azuh talouna bam sini, thuanc ku the twna pamlouna salou khang aniu khang kung hakna bam e kadai swna aniu pu nunc ta. Ai apanty khou pat kanmei kasakna sa champanlou ni e. Mi dau tei youth tuang programs khat naina na bam khwan e, tatna neihla hakna han guang dat khou gari dungc a bam gaymei ganv khou, gari akhat aram biak twn rui patna salou khwan e. nang raumei gari akhat accident swlouna bam the, mansei thu ring khou lak khe twna salouna tat kan the. Meic ganv khou tei meic guayna lungning kabiu hakna bam the. Kumna ai ni bam kai dat thay mak nga bam khwan e. Kumna Ravguangc apuna thu bamlou pu rio twna meic ganv ta ai kalumna, pak kaina aniu pak kai gaymei ganv khou kanak nga bam tiki aram biak twn rui ni hei tuang accident ta gari ta zauh khang pat dat kai khwan the. Patmei ganv khou tei apu ni gari khou tei rui kai khwan the. Hei ganv khou tei ai paguangna apu ta pamna lat sa dat ngam mak nga kap the. Hei khou rui salou nimei thu nzianmei arup arian swmei pu chai guangc rui nzianlouna hei khou tei rui duakna ai thu apu ta pam towlou dat ri tiki aniu pang khou mi tuang dam tei laatowlou makna nzianmei aniu pu nunc tat rey kanmei ni nai the. Kum sini ntaw naina bam kaimei guay, aniu puipu ta thuanc kuna pamlou khou, nzianlou khou, khatni aniu rui meic rammei ta chakhwang swloumei kum, aniu puipu ta ni chakhwang champouh swlou khou twna kariatlou ni e. Nang tingkum akhatna bam nuh de, kanei bam nuh de, ruh bam nuh de, rikdei bam nuh de, ringu bam nuh de, nang pui nang pu khang thu nang hei nzian kanmei kana tei de. Puipu ta thow sw makna, latsi salou makna, nzianmei khwan rui katiu thaulou khou. Kahu khou salou kanmei tei kumna, aniu kana nunc hei aniu puipu khang thu kaniw tuang kaisam kiu the, kaniw tuang lan kiu di the twmei tei, aniu ni muh makna puipu zauc tigaylou ngammei na nunc tei sw khou twna salou ni e. Hei guayna ruc khou ravchaptatmeipu rui kaikhunc zaymei, akai rav kalumlou khou twna kabaimei hei gay liang, ndai liang khatni pumtan nai liang e. Bible lat kang khatna palou ni e. Nangniw ramhlam katana khou neihlana khang ngam khang, katuang hymdaihmei pumtan nangniw khou tiilou diu. Colossians 1 tuang 11. Nkhap liangmei khou, aniu pu rui aniu ta gakloumei kum, aniu pu bam mak sini, pu guayna pang khou kauh liangmei, pu guayna tuang pu rui aniu ta tak makna gaklou tan tanna bam e twmei tei meic guayna khou tiningtowlou nimei tuang the. Neihlamei pu tingmik, pu nunc khatni na nunc guanglouna bam kaimei kaguayna ruc khou Ravguangc tuang sakni sakbam suaihiam naimei sw diu thuanc ku the. Meic guayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui kaluaina thuanc ku da re. Nthuan khwang 11 kaimei ganv rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.